Mi ta bini akinanan pa hasi un denunsia eigenlijk ku na djabièrnè ku a pasa mi a haña diferente atake riba social media di mi ex i tambe di un kòmplòt ku nan a hasi over di mi persona. Historianan kompletamente trahá, no tin nada di bèrdat. Akinan na Aruba ta masha fásil gewoon bo ta post un kos un kaminda, nan ta pone anonymous anto bo por bisa kiko ku bo kier, anto gaña lokual ku bo kier. I asina e kosnan a bai i awor aki nan mi ta kinan pa hasi mi denunsia. Mi ta nan ta wardando mi paden pa mi hasi mi deklarashon, tur e pruebanan, tur e kosnan pa e kaso ofishal di di defamashon kuminsá ku ta smaad en laster, e lei di smaad en laster ku tin na ku ta funshoná na Aruba eigentlik. Sí, e señora aki bèrdat tabata den un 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 akuerdo di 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 eigentlik. di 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 traha den un sentido di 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 traha traha dus nos no tabata tin nada manera un contract of algo y e señora aki a wordo paga e tin su el a haña el a haña tur su pagonan eigenlijk cu bo por bisa mi tin tur e pruebanan di banco mi tin tur cos dus mi mi p'esey mes pa mi cu ta un sorpresa pa mi cu el a bin. I e ta hopi duidelijk tambe ku e ta un complot e ta. E ta gewoon un set up di mi ex pa difamá tur mi kosnan ku ku over dje yunan. Pasobra esaki ta un kaso hopi serio eigenlijk di abuso di mucha ku eigenlijk ku dja djaluna awo voogdij lo entregá e rapòrt over di den su kontra anto huntu ku e psicoloog etcetera etcetera pa nos bai kar dus korte ku ku korte ta warda e rapòrt di djaluna awo. Dus esaki no tin nada di haber. E historia ta totalmente traha, full e historia ku el a post riba For Sale Aruba ta un historia completamente traha ku ningun tipo di realidat kuné. Nan mes a post eigenlijk e karta ofishal ku mi a mand'é via abogado, mi a mand'é bia pasa kasi mi kier sa kasi un luna i mei pasa e karta bai serka dje bisando ku eigenlijk ku e trabou a wòrdu terminá. Pa motibunan obvio ku eigenlijk e no tabata kumpli, bo sa, kosnan asina i ku el a pag'é su partinan i el a paga nos a pag'é i tur kos a kaba einan. Pero aparentemente el a lanta stòf bèk pa motibu di e kòmplòt ku nan tin ku mi èks over di esaki. Sí, e tabata un èks trahadó di mi èks ku tabata traha huntu, nan ta amiga. Dus ta gewoon nan a sera kabes huntu ku e pareha nobo eigenlijk tambe di mi ex. Ta hendenan ku eigenlijk no tin kredibilidat. Bo ta hendenan ku ta nan tin basta problema den mundu soshal kaba, nan di diferente bia bai sera kaba. Dus ta hendenan ku eigenlijk, men e señora aki spesifik, si bo bai riba binticuatro ora dot com, bo ta bai haña video di dje ku ya kaba un par di aña pasá el a hasi e mesun strategia aki. Over di cuestion di permiso cu el a paga hende pa haña su permiso pa traha, pasobra e ta un venezolana eigenlijk. Anto e ta gewoon un set up e ta. Keme e ta bin, e ta pidi bo trabou, bo ta dun'e trabou, pasobra ta hende nan necesidad, bo ta purba yuda hende y na final e cosnan no ta bay manera mester ta, e no ta entrega trabou manera mester ta, bo ta para trabou en despues e ta bin haci por ehempel tipo di cosnan asina kinan. Pa nos ta duidelijk cu otro, dus tur locual cu el a post eigenlijk Bo a regla caba, dus e bo no debe persona aki net net nada? En principe no. Si tin algun cosnan cu ainda cu mester caba di regel eigenlijk, pero en principe nos ta nos ta hopi duidelijk di kico e mester haña y parti gran parti di dje la haña caba. Ke men di e si mi ta debe of no esey ta sumanan masha chikito mes. Y ademas no ta ni cosnan cu ta mane mi tin tres cuatro luna sin pague salaris ke cone. Ke men ta sumanan di manera por ta un treshen cuatroshen florin cu ainda por ta. Mester regel paso di comisionnan cu a drenta di luna pasa pasobra e tabata yuda haci un tiki manera di benta ke con ey. Pero e historia di salaris cu tur e con ey niun dje con ey e ta duidelijk den mi carta caba. Mi carta cu mi a manda caba spliké over di su salaris, di su orarionan ke no a entrega, di su trabou ke no a entrega, di cosnan ke no a entrega cu ademas ta manera tres siman of maximo cuater siman e señora aki tabata involve den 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 tur esaki dus ya. No, absolutamente cu no. Absolutamente cu no. Awe bo a bin haci denuncia, kico ta bo plan despues di esaki? E denuncia ta logicamente e ta bay direct na mi ex eigenlijk y e ta bay na e señora akinan tambe y cu su pareha tambe actual pa motibo cu nan a formula un complot completamente contra mi persona de defama mi pa ta un tata cu ta wanta yu contra di su pa e no wak su yu caminda yunan ta absolutamente no kier ta ke mama esaki ta door di casonan investigacionnan abuso di mucha y e ta el a haci complot akinan. Hunto cu e señora akinan y tur cos a sali y ta duidelijk pasobra tur cos a sali den mesun ora. Tur hende a post mesun momento y ta tur ta gelink na otro, tur cos ta gelink na otro. Dus e ta duidelijk cu e ta un complot y e ta duidelijk cu ta djis un sistema pa defama hende y esey nos ta mi ta akinan awor akinan pa haci e denuncia y cu cada un di nan tres lo scucha di nos sistema hudicial. Sigur sigur.